Hallelujah. Yo. Amen. Tuutuu kafetai. Glory. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya oe vi ya oe tama. Amen. Amen. Talo tama ni vai ngala fiafi. Talo le alu lau fe au ni vai ngala fiafi lo mato. Amen. Amen. Talo fo ilo mato tu ila tu e fa longo longo mai o mato leo fatawa. Mato talo ni vai ngala fiafi tama la se upu la mato talo no ina. Mato talo tune to tasi to lua talo no lu suafa. Wa atoa lau no mela male me te fina ngano ai lo mato tu. Amen. Mato talo ila to umo e mai mo mai fa longo longo mai nei poka la me tama. Ole Tuutuu lima le Upega lo matou tamapo le tuutuu le Upega le loto lo matou atua. Matou talo ni vai ngala fiafi. E iai lo wanga le nei lo matou atua. I se sio mai le nei vai ngala fiafi. I se sio mafatia le loto lo matou atua. O nau upu le nei vai ngala fiafi lo matou atua. E iai le wha malo longa. E iai le oli lo matou atua. E au wa matou teiloa. E le ai se me fau lalo ni lamlangi lo matou atua. Le ai fu se me malia io matou loto. Na o lea o ia ke riso lo matou atua.
Na o e lava lo mātou atua. E malia i o mātou loto lo mātou atua. Mātou tāne vai ngara fiafi. Whamanuia la o fio. Lunga o ala leo a wina toila po kalame. Whamanuia fo ile ala leo Global Kingdom lo mātou atua. Ile sunga ya pureta lo mātou atua. Whamanuia la o fio. Lunga foi o ala leo la fou lo mātou utama lo patuno. Mātou talo whamanuia la o fio lo mātou atua. Manuia foi pēr foi o mai moa mai la o ona mātou utama. Ya bishop lo mātou atua. Elia e so tawai lo mātou atua. Talo whamanuia la o auna malau whamalo longa ya te ia tama. Malo foi ya fiu mahana lo mātou atua. Mātou talo. Sui tai hoi ama iawa, ma pou. Me se foi no fo atofi tonu la o ekalesia. Iei lo wanga le reilo mātou atua. Whaunga mātou tangata nei vaenga la fiafi lo mātou tama. Ia e momori lau fi au ma le mete fina ngalo. Ai tasi pe rua se tala mātou tartanoa i le leio lau fio. Mātou talo ia aua lava nea te mātou se iota lau vi inga. Ia fo i atu le vi inga ia te oe. Tu mauri whatau wa i o mātou tangata whatau wa. Ona Yesu o mātou wole ma wala au tuai. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, pati foi moe mai mo mai nei vanga la festa. Famalo sila pat. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Yeah. Ngono fole oli mo le nganga fia nei vanga la fiafi. Yeah. Ma tu te fata lo fatu ai le sofa manu malo. Sofa pelo tatori faula Yesu Kristo. Hallelujah. Ia foi un tatu tu e feiloa I lunga o. Yeleli. Wala nei vanga la fiafi. Vi yeleli. Amen. Le foi na vai yaso tatu te le to feo feva aya I lunga o penga tala. Eva tai wa mai le tua nei lao. Amen. Tatu te feiloa ia tatu te fa so ile upo le tua. Praise the Lord. Yeah. Yeleli o mai o tina nei vanga. Lo manuia la vale tina nei vanga fia. Vi yeleli praise the Lord. Hallelujah. Lo okay ya me uma. Vi yeleli. Amen. Ngona le oli mal fia. Ia te foi atu ia. Oli lua mal le lavane ia so te amatalia ngaluenga. Amen. Yeleli praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ia so voilan tu ai la. Lua. Amen. La sonne ia sa to foi ia toi ia fa na ia onga. Yeleli. Ia me se foi sunga fa ia onga e sa to e la onga ne ia so ia vi o le tele tai me poloka lunga la wala e la tuanga tuana ia ia le ko ia maka ve poloka wala ia fa tai le li ia le se fa la ve tupu mon ne sa mo vi le Thank you, Jesus. Praise the Lord. Ia o le leina o le atua ia. Amen. Ia vai ngal fiafi ia fata lofa tuai I woma o me mai le pokalame o lo alu lunga o tatu penga tfailang ia. Ia lofa te praise God. Swafa man malo Yesu Kristo. Praise the Lord. Lord. Fiafi ma se lua tuai male. To lua nei vai ngala fiafi ia tau le lei. Ia male ofo ngia o le atua ia. Tupu pea ba venga le aso male aso ia le atua. Amen. Ia ko fa mai mai ngafi pe ngai okay ame o. Ai ui ngala ngonga le mai okay ame o mai Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ane foi sa mato fa mawa tuai. Ia mata ita le sunga ya Bishop Elia tavai ia te fe malanga tu I moto fifianga ia talo fa tu le sofa man malo Yesu Kristo ia le ri lan fa malo longa isia lava oi ia le kelen ko fiesa we fa ma va tsai au ia la no bo poli tsai au tuli le tu lai valu a matali ngaluenga ia at talo lava le tu ia ile ngal le le tua isi tatu tama o misi foile faile mai pe wen tanga e pitai tua pe o lunga I ma te feiloa e male to ia ina o misi foi ia te ia ne fia o misi foi sto ia ina ia na fa so mlanta tala no mai ia leli lo fatele atu mo eta mane ia fia praise the Lord hallelujah ko ni so lo lunga lau Amen. Ia leli
Ia le tonei fiafi ia fatalo fatu le tina ia aniva taefu. Lewa awai me nei fiafi talo faniva ia le li. Tangata isilia le alta vai atu le ise fa vai vai ali. To lua nei fiafi. E fa so aniva te taefu. Talo taefu. Ba no si kere kalo taefu. Ia le li. Amene ia fatalo fatu le au na ia sua la ulu matamua. Ia le li nei vai ngole fiafi fatalo fatu lo pa ia malo malu. Amen. Aniva ne nefu e perona nei e ia Manuel fasoa faataitina aniva ia i langa lelei o le atua fa Manuel li ia te aulua nei a fiafi whainga malolonga foi. Ia ngata foi lewa pale mai foi le ainga J. Jimmy Brown Williamu faatalofa ia te oil nei vaenga o le a fiafi. Praise the Lord. Ia ngata foi leo le tatou au na ia Mikaele Pureta pol tatou taitai o tatou wala ata vi ele alofa maleanga le lei o le atua ni vaenga o le afiafa malulu atu tasi telefoni e lua vaenga o le tafafa atu telefoni nei afiafa o te vai atu se fulu e o lo pale mai vi ele ali talofa lau sunga le au na le atua pol toia ina i Samoa nei fa sio au kuso talofa lau sunga le au na le atua ia ngata foi le fa talofa ia to tu to lua tu le moe fa manuia nei a fiafi lo fa antu vi le li ia ngata foi le lo mai mo mai lo sister the best of the best Solomona Gonelio ka ka le ko ka so nei vai ka ora ai wo fia la ko saura o talofa Solomona Gonelio sister Mongeki vi le li ia ngata foi le ia le kwala ko ngei almato tamanga fai le set up o ma pukalami ni fia fita lofa feifi walesi ngate leo le au na le atua ia ngese lo lato mafuta mai mi ia le atua ngate fai le ta lofa wo atu fata lofa itonu nei bia lo mafuta mai ele tuangane po le au na ia se ma atausili fata lofa la sunga le wow mal fale tua ai mai so le atali ia le li ia le ngate fai le Ia tua, amene e po whainga luenga nei a fiafi, ia po ienga luenga, ia ilenga le leo le atua, nei a fiafi, ka vaina le meo ia le matau o le toto o le atua, me se foi o whanau, o lo o tau mafuta ai, ia le anga le leo le atua. Fata alofa foi le au auna, edi niko lao, ta alofa lava le nei vaenga o le a fiafi, ia o nisi na o lo pale mai lunga o le au nanga le ala ata nei a fiafi, ia over to you, best of the best. Ia le li. Ia fatalo fat na to lua ia me fatalo fat foi e se uso voi po se tua fine na te praise the Lord. Le mafai ona ta u atu lo suafa ne o lo ngo ne vai ngala fia ma tu fatalo fat suafa man malo Yesu Kristo. Amen. Fatalo fat foi lo so ia nua. Nua amen. O kamiko 685. Ia le talofa amini. Ya, na mafiro i male so ya no. Ya ke ya le o mense mai me ole. Yo so do fa peso. Nua so la ve nua ta vitale ta ia le via le li amini. Ko me 685 radio station. Ai fa ia singa makua o lo manua ya. Ya, ia le li amini. Ya fa talo fa foi le songa tai la kwal vo. Pete le utra o talo vo malos. Praise the Lord, praise the Lord. Ina le songa ya fasio Amen, amen. Yo misia foi le to ina o malanga atu ali ko ina o songa to ina ali via le yo misia foi le fas popo males popo le si filana no alka leve sosi sila le via le fe ka usami ko inga le akuli le la ma wa kule ma oyo le ke lo ki ko suma lo atama pe tata liu mai ke va aina la walu mama o isa va imale ofe e kale ofe wa oe ia le li a mene ka lo fai sunga ya amtona o ya iPhone le li pali le mali o le i to tono i sale mo o ke sene ia fai ka ia le voli mo kamera so mi mali le roku fast oyo au matangi ta lo fala va via le li tangi fa tai tele la mo me o male uso via le li tai le le so foi ka le sia marosi vo te maftanga male ka le sia marosi yo sari mo da to maftanga na via le li
Amen. mea le o uso e mafuta fatasi. Yes. No for Ona foi le oli ma Amen. tai le ri. Ia. Ia le Ia atua. le ri. O poia Yesu e le fiolang. Io tono no fo fe alfani. Amen. Fellowship. Ese foi le Foi mafana fana. Ese foi le mafana fana. Ia le tua. Ese foi mafana fana o le fellowship together. E mau ele malo si anga Ia. Fasoa ma le malo so le tasi. me na la ngona ya le fia ma vai atu la so na fia ta ma ftanga ma le kare si te uta me se voi le kare sia le sunga le fa nga mai o i sale mo o ke sene ma fatua ya keke ia le ali. Praise the Lord. Ai via le ali. O awala saunia le li ta tu se fe lo ia la ngona ya le fia ma le nganga fa ftai via le li e se voi se malo si fo o to tupu te tupu le smaras fa le nganga to tupu tono le maftanga le fa na le ri vi le ri ele ngata le mafuta le tino ele ngata le felo ile tino ia o va ai ki wale ka ke le tino te lo time pe ta il suma il to ina portato tamata ita fa tato felo ia ile ia fa sonia chilia ma le to ma wol fa ta lo fa ai ke le sonia ngafi Alfa solo atual le songi pa ia. Ia la no ole lang le sai mo ole fia. Ia ole sai ko ile mkuka Mango fio o ke matamea yo. Awa te matamea titu. Ole sa ngafa mo mkuka ngafi Ia leli amini. Ngafa mo le nga umu. Praise the Lord. Ia vi ele amini. Ia o fa mon yang ame ia. Fa me ia mai esile kula mangu yo no fo le va ulo. La la me ma wala fe un pa ele. Failo malo tius. Ia vi ele. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ta tu tofi la so na ia fa taile Amen. Ia o fa mon yang ame ia. Man. Ia mo to futa vita saua mai ku tiko ku So aku so aku fele. You kan mau manga Mamanga long kama. Praise the Lord. Ia via le la ta singa pese Ia. Ta me singa pese ngale fa ma lunga le ngole ia siva mai le vai ngale fia. Ta sere pale atu le to luai lunga ia o lo anga i mai pele au mata mai au mai moa. Ia le ali fa talo fa te patoma. Nai fa na nai chuanga no lo chono sila. O lo ala po usu ai. Ko fa ko sa kala. Patalo fa le so ya te patoma Ngeleli. Se tasi nei o tangata toa to tonu te puki. I tauranga i New Zealand se tasi o tai foi o mato vaenga o la ku o piki inga kiwi Tepa awal piki melea. Awal fa rain piki nulanga i fi palang Aya piki fa le fo la o palang mo wis ko ngo ko ko la ka usanga mara ka usanga o mele le ka me ke o me fa le tongo lo songa tai Amen. To songa ya te pa se tasi o tai tono o mato vaenga i tonu te puki lo lalo company nga le surveillance a vai foi fa longo mai nisio a uso foi o piki la tu te sira fia ia me se foi songa tai o piki tai tasi Samoa o lo tonu me se foi vai ngal Mr Apple pio company mai se foi nisio tai la tu te lolo ni pa tawa Amen. me se foi nisio tai o is company la tu te lo mai ia te fata lo fa so fa man malo ni riso ia le do ale le o le ali ia le tu a foi foi lo tanga mai ia baua lunga i se vi ngole ali fata lo fa te o tou ngopia i tu te fe au manga ruenga nai tu ai se foi o fa i le piki ia o fa i o timing e o apelila me ia next month umar piki o le wasinga mun ale la sa al gaming e lunga history ia ka ngoi fo yo umar pik lo ko ka ai pepa fu ngai pepa pa ai fa lang we apu ia wa umar o lalo way power ngala lai ka fa umar pik gaming o lunga history ia wa umar pik gaming e wa ko back up ia la sa ko back mai ka me kile ngo aku ke le finning fa bala ia mari kai mo harvest la ko foi mai
ia le la ko malanga le malanga langa le la wa Ia. e ka penga foi ko ia lu ia o malanga o pulungi le fu ko wa ko fo ia e fa ta lo fat ni ba ngala fiaf i suafa man malo suafa pa pe pero e su ke riso le uso pe fa yo to mai mo mai ia le li fa ta lo fat i suafa man malo i su ke riso ia le ali tepa kai mi le pu ma o mata male ta to awa le to ma wa le famel masina fo le to ma ona to o le o samoni aya nga ia tsinga lo inga tama fo la le la to fo yo mato tu o le ai la tu ai pe le pu ma o mata male time nei aya fa onga ta tau wa no wa ia samoni aya fa so ta lo fa ne vanga la fi tau to le fo vi ia le tu tole Feu tu funga. Ko me ke ora ingo mavae. Yo to tele lava lenga solo mai o te vai to au picking. To ngane anga luenga ma reko. Tole fata Ni eleli. ia ka lo fa ko ka fa no ma le to. Ia sai fo manuia sister Crazy Mati nei va ngole afiaf. Fa tai le lo fo le li ta to filo ai foi fa tai foi le anga le ia o nei le tama. Men vi ele tua sister Crazy Mati Kirifi. Le ngata foi le ia fa talo fa junior Misa misipati. Ia. Via le ali. Maro kiunga. Ia. Ila tola. Fai fa lenga duenga. Fai mai te pa awat popole. Awat popole uso o lo le lava mea uma inge uso o lo fa ku pemo. Ia male ala kong mai kua. Sole. Eu esse mal para te. Ni ia le ali nei afi. Ia ale atata te pese nei va ngole fiaf. Ia mana ia due mai le meu e ai a fai wei lunga lo moenga nei va ngole fiaf mai mo mai. Fa te tele lava lo wa mana ia ina mai fo i ole fa so nei fiaf. Ngata fai le o se va ngata o ia te ma o ole amana ia o to o no to mai o amen. Amen. O la to lo thumbs up o lo hello o lo talo o le ala lo fatinonga e sili atu na famanuina o ma o loto o no lo awai mai malo mafuta mai o sana i mea au pitolunga ia la tato to e fia mai ai amen. Oh manu malo leleona osayuta osana imea apito oh manu malo leleona osayuta oh
sa o yuti ona malosi e matsa utia manu malo o falongoina ma ua o langona talili malosi tangi o le leona. Woo! Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Dia le tua. Amene. Ona lava le oli nei vai ngala fiafi ai. Oka ko kele lau whanau le wei lunga. Ta lofa nea fiafi. Ia Matthew and i Asin tai Sydney pa mata. Ia whatalo whatu. Amen. Kama pungefu. Ia sawanga mi tai. Ia whatalo whatu. Praise the Lord. Ia le tua. Ia sawanga. Ia le ri. Amen. Ia kala le kuspaia. Ia le ri. Ua toa tele whanau ua whiwhine pāsa le Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ua toa tele whanau ua whiwhine pāsa le whanau. Amen. Ia o ngai ka maiki uma ia. Ia o ngai au whanau le ngaruenga. Ia o maiki ae vi ele li. O i soli. Moana fua popo. Ia men. Ia you che walesi. Walesi amene. Patalo fat fo e leuso ia. Praise God. Praise the Lord. Ia ai Mike ai ia pat ia lo pat ia matua le uso ia ai me se fo la to uma lava penana Amen. Viele tua. Ona mai mo mai leva ngala fia patalo fat te o tele lava mafuta mai. Malo Yesu Kristo ia ne vai ngala fiafi vo ia ai me se la uso au me mai Praise the Lord. la to uma penana mai mo mai leva ngala fiafi Viele li. Patalo fat te o e tal tonu e le o se lotu ia. Amen. Ia le o se lotu le au nei fa moi Viele li. Ai tato fe faso Ia. tasi pe lua I se upu mai la fionga le Praise God. Hallelujah. Ia maua lunga I se vi inga o le ali Amen. Le o se lotu e le o se pokalame fo e whao I se vi o se tangata Ia. Amen. Nei pokalame ia maua lunga I se vi inga o Viele le ali li. Io e viele tua. Fata lofa tua I lunga o nei ala leo ia e whasoa tua I le lei o le Praise the Lord. Hallelujah. Ia Hallelujah. Leli. Leli. Ia Le apu mule le male. Le apu A fango vai mai puki. o le apu lea o le o ke le iloa ia no ia fu le moli le fu male moli vai ia afia ai ia fai tango ai nei vai ngale fiafi ia ia le fu mal fango vai Amen. un so fango vai Ia. Lewo afala fango vai. La coing fa malos. Ia leli Patalo fatu sofa man malo Yesu Kristo nei vai ngale fiafi Praise the Lord. Ia leli Leli. ma ngai le upu ngafi Ia. le aso nafi ia Talofa sister Ana Tongia viele atua mafuta mai. Ia Leli. Amen. ma ngai le upu le ia ngafi Ia. Ia. Sao lava. mai lava le tae au se ia o le afiafi ia Amen. tu la ia la na au na ia Amen. sunga tai le sunga ya bishop la nafi nei vai ngala fiafi ia na ngona le odi mai ia ba tae au se o mai le aso nafi le ma nai o le fa so ara au na le ali ia Malielo so lave atul se ifatalo fatole a ngole tua mai pango ile mo itama sungal au na ia Samuelu ta avao ni va ngole afiafi ta lo falava lo sungal au na mal faletua mali ainga fa taini mafuta mai ngata fo ile o ripa no mera ia ve ele tua ne afiafi ia la tato fa solo la tato sabe val me alto ina fa soto ina fa mai se tato sabe valiane la ile ta ile oi se tato sabe valiane la ile fa so ne va ngole afiafi ko man tu fa talo va fu le uso ya taunga mai usa taua ele sta le uso ya sta to le fonga za pata ia ko tai uso ia le ngalo fo yo mala inga tal sanga ia le praise the Lord per ton wa o lo malosi nai tu ia le tato che fece se ia altino ia o man tu pe o tau lu mo le li tato tal sanga ia o le tasi fo yo tato patalo fa to ne va ngala fiafi se tasi fo tato au na mafuta mai ia ele au na ia na upu
O alo na upo lo mafuta mai, ia. Ata alo fatu lava nei vaenga le afiafi, lo sunga le whawheneinga, ma le whaletua, ia e mai se fai o le alo, ma whanau, fata alo fai a te oto nei vaenga le afiafi, amene. Fata alo fatu i le tuan metis fo. Ia. Se fo manuia, lau sunga le au na peta ia setu, le whaletua ia sose, amene, ma le ainga le atua, ma tato tino fatasi e kiriso. Ia le li. Tu lava i lumo le ali tar sanga ia le ali o tino kariso ia le ali fata lo foto nei vai ngala praise the Lord via le tua o mau me mai tu tino umo kariso nei vai ngala fia fata lo foto so fa man malo yesu kariso ia le ali praise the nei vai Lord ngala fia e la ngona le anga ngalo o le mala nga fa taino la so na ia o na ole upo le atua na fi mai le tai au o le fia e le lolo sua mali mata ngo fia le upo le atua ia le tua mana ia le fi au le na moli le le ona le ali la sona fia ile tala le ia o pete e toma amen ia le tua pio se menga le ngo pu me na fila fia ia na fi tai au se o la fia ia ile lolo sua madi e tele foi la unga la to tia praise the Lord yes e tele foi la unga la to tia hallelujah ai ese foi le mo ringa mai la unga na fila i le aso atoa na fil tai au fa mami anga le atua ia le li i le raka ko fia fa so ni vai anga le fia la ngai le uma le so sia o le atua amen fai tau mai le lua Samuel o le fai kau mai la le tu sia i sai alon mata upu e ono Isaia ono ia le li ona foi upu mua ngai amene Isaia ona sfuluono fai upu mua le tatou walu atu ai o loo faapea ona fetalai mai o le alii o le langi o loo nofoa lea o le lalolangi o le mea tuai o uvae lea o i fea le fale to te faia mua o i fea foi le mea o te malo lo ai haleluya fai mua ma ngai ala foi upu nga fai mai ia Isaia o fea se fale ko ke fai mo amen ia praise God kamo la su ela le kusina fai tawa na fe na mention na fe la lua Samuel le lua Samuel mtau poiono no tatia ile tala na nafi ia le ia fai kau mara fai upu nga ngai saua mai lunga ile kasi ele po fai upu se furu e po ngai fa pe mai ai Natalia ai o pete e toma le ia le tua amene o fai po se fulu fai kau mele kasi ia la fa solo mai pelunga fai kau mele kasi ia le tua ia le lua Samuel ilona mata o poiono ia la tato fa solo atuai fai po mua o toe fa poto e tavita tangata ua filifilia uma o Israelu e tolu se fulu o afi ona o fai mua na lua ona tulai leo tavita wa alu o ia malenu uma saya te ia mai pa ala yuta ni eleli ina ia va e ile atola au ale atua ua fa ingoa ai ile suafa o le suafa lava o le ali o au o lea fio i ona lunga i le vao ke rupi fai upe tolu walato fa ele atola au ale atua i le fata faata avale vale fou haleluya walato ava e ai nai le fale o api na tapa i ki pea a o usa ma ayo o atali o api na tapa wala ta ita ia le fata faata avale vale fou fai upe fa walato ava e ai nai le fale o api na tapa i ki pea a toa male atola au ale atua ua mua foi ayo i luma o le atola au 5 au ta vita male a inga uma o Israelu na lato sisiva i luma o le alii ma lato tala au pese uma e fai i le perosi ma kitara ma napeli ma topa ma lulu tangitangi ma sume palo ono wo o lato i le mesa sai saito ana kano ona tango atu leo usa i le atola au ale atua mana tau fia ai awa ua taupa upovi fitu ona tupu ai leo le toasa o le alii ia usa
ona fasia lea o ia, ele atua i lea lava mea, ona o lona sese, ile ua oti ai o ia, i lea mea i tafatafa le ato la au ale atua. Fai upu e walu, ua ti ngata vita ina ua lipi usa i lea li. Ona ia fai ngoa ai lea o lea mea, o fares sausa, ua o mai i le aso nei. Iwa, ua fefe ta vita i lea li i le aso, ua fai ane. Pefea ea ona o mai o le ato la au le li i a te au. Se fulu, ua le mawhai ta vita ona au maia i a te ia o le ato la au a le li i. I le a aia ta vita, a ua avane ai, e ta vita i le fale o pete e toma o lo sakata. Hallelujah. Amene, biele atua, praise the Lord. Le toi fia fa so le wanga la fia fi. Amene. Le uma o le ma fa le uma o fa manu yanga le ri. Amene, biele atua. O le tala le ko so di mai le wanga la fia. Amene, praise the Lord, praise the Lord. Ile mata utia o le atua. Amene. Ma le fa manu yanga le atua le tangata aya. O na fina tala no ai piso pile kele o fa manu yanga na maua ele ai o pete e toma. Ni ele ri Amene. O le afiafi nei. O le mai o koe fai tau foi le tara le Mai ngai o le punga mai o le o le atu ia. Amene. Ile isa ia. Le sa tata no ai. Amene. O fea se fale ko ke fai mo. Amene, ele li. A le fai ka ko tus pa ia le ngai foi vai ngala afiafi. Na le ma fai e ta vita ona koe faa au le venga le atola au. Amene, ia. Ile mea lana fina ngalo e tupu. Ave ile ayo yo Tabita. Ave ayo tabita. Amene. Ai fai mai lo kala kuspa ia. Yeleli. Ai ai le tangata na ia tatala al foto o luna fai. Amene. Yeleli. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Na le ma fai e tabita ona faa au le venga le atola au le atua. Ona ua popole foi tupu. Praise the Lord. There is someone over there that he was allowed the door of his house. Na yeli tangata mga tatanga le faito to orona pale. Ai kango e faulu fale le atora o le tua. Glory. Ia le tua aya. Le fai mai le kusa isa. O fese fale ko ke fai moa. Praise God. Hallelujah. Ngame o manga fai e ulima aya. Amen. Ia le li. O le mai ngona kola au leo. Ele ko kasi le ngau tata. Amen. Langa o le ngo wa ko mai Fa mai fa yupuna fa mai o ta vita maona tangata aya. E kau mai fa yupunga. Ta vita male ainga umo Israel. Ta vita male ainga umo Israel. Amen. Ele ko kasi kanga o langa lai o le o mal mamalu o le atua. O le Ark of the Covenant. O le atola au o le fea ngai ngā le atua. Ele ko kasi rai ngā tāvita. Ele ngar ko o lua ka ngakai o le a inga o Israel. O a kele ka kai o le ngau. Ai ngā kupu lo le whalawelawe i le mele. Le ai masesinga ka ngoi koe ofo. Le ai masesinga ka ngoi koe kalalonga whale. Praise God. Ave atola au o le atua. Hallelujah. Heo o ia tāvita. Amen. O le whaurulunga. Ai ngā pinga popole i le mele. Kupu whawelawe. Ele iaura le atola au o le mea ngau. Le taunutu ave iai. Le kaunga ave le ai o tāvita. Ave o salema. Ile ai o tāvita. Praise the Lord. O i konga e kamungaungu e le atola au. Ai le mea ke akai pea ko pea u mawhai kau inge. Wow, ke mo staka ila to was staka ile ele mo se sing feel papia mai la no fale. Amen. Praise the Lord. Lai mo te pa ko ro fiang kai ya. Ke longo ye ki fai aku ama. O te ofo te tele. O ya mo fe mai. Vi ele. O le mele ki tano le fia fine. Tatala lo faito to lo fale mo. Praise the Lord. Yeleli. Tatala le faito to lo fale mo le. Langa ka malo na o pete e tom. O ka malo ngai welcome. Ngai tatala le faito to lo na fale.
ai fa ulu fale ila tola au le O le si tuna manu ia whai loto i le mele o ka o kongo ia i. O le tangata sakata. fula la Vai leo mai ma tangata o Israelo. Ai mantua o kata. O le si pito nu le wa le si biang sawa ngafi mai e tamaa ia. Sakata. O kangaka Filistia. So kangaka ia. Kangaka Filistia. Ale ngake ia. Ngake mai le mamalu o le atua na te au mai na ia whaafeina le atola au le atua. Israelite. Dia isala elunga ia. Saya koe ke minga nga poloka ile. Tu amai ke. Dia masa isala eluna ofo atu e tupu ape atu. Amai la ilo fale se tupu na tola au le atu. Wai va ile mata utia le atu. Amen. Mea nga ele fa ilonga tangata le atu. Praise the Lord. Hallelujah. Ai fa fetai o tangata Filistia. Tala noi Filistia e kalangoa i tangata le perito me ina. Amen. Le sa wai koriata. Koriata. Fai le atu. Ai sau tangata le fai mai. Le la ka kala lu fai. Amen. Au mai le atola au se ko ko fai. Yeleli. Ai foi le Filistia, le tala tangata Filistia. Ai foi le ngafo Yesu. Ile tina mua me ngafo Yesu. O le tene o tamara. O le Filistia foi. Tilo ai le le faunga ina le tua o tangata ia. Praise God. Le faso yo me manuia ai sa manuia no le o ile faso ele ai le fa mengo mai umata vita malona inga tangata na te lo le li Israel. Awe man ko Filistia fa me la ko le ifo ya ta kono fo yo ale mai fa afe ai fa le toya ina o pete eto ma ole sakata Ho fe fa no me ni ba ngala fia. Deleli Mga mi alta tala lo fale. Praise tala lo fale. Ai fa lo fale ai. Fa lo fale ai le. Amen. Fa fo e fa lo me ni ba ngala fia. Atala no le fale le fai mai ia tu sei sai. Amen. O fe se fale o te fia no fo. Amen. Yeleli. Ile o tala no ale afionga pa ia le atua ia te oi fale pe o fale. Por fale ni tatu pe ta po fale le fai po kalame. Nei vai ter fo. Praise the Lord. Ile o tala no ala fionga pa ia le atua. Yeleli. Amen. Yeleli. Atondo o se aka voinga mai le taimi le nga warka mai ka malo o pete e toma. Ai ana le malia le loto o pete e toma. Ta tala lona tangata. Ta tala lona fale anganga. Na te whaatanga ina ai le paitoto o lona fale. A mai i atola au le atu. Praise the Lord. Langa dei masa ka Israelu. Wa koe ofo e au mai le atola au fa ngofo tonu o lona fale o le ai mosesi ai fa fetai le ringa ia tangata esi ia tangata nu esi na ia tangata filisikia kan mo filisikia ka ko ngasala e ke ngasala o ke ngasala a ke lo ke mi ta tala ayo ta loto ta tala ayo ta fale anganga ai fa tanga le tua e fio ai fa tanga le rio Yesu Kristo e uru fale lo fale praise the Lord e ye blessing e ai fa manu yanga ni io le ri non le kan ngol tu sei sai mai sai o fese fale ko ke fai mo amen o le langi o ngo fali o le lalo langi o le me tu o vai o fese fale ko ke fai mo e le fia ngofo le ko ngi fale fai e lima langa o mea e pala o mea le mama ni ia le ali pa wale fale la fai mai le tusia i saia o le tangata e fa mawalalo ma le loto tinga le wa matete fo i lana upu ta tala no fale anga le no fai amen le no fai o pete e toma i le temi wai lo e pete e toma le ai o le atola au o le fea ngai ngale mere mai o la ile mamalu o le atu la ia to ke rupi di ile ri o la ia to o le atu o la ia fa manu yanga to ile le ala ma fu o longa stak lo le mei mo lo ta vita o ke le ma faina o le ai o ta vita fa ngofolo i ile ka ki le ala praise the Lord ai fa fete ba io ai skang ka sala el mere io poinga ai el tangata ese na ofo na tatala
ta tala lona loto. Amene. Au mai le atola au. Whaatanga le ali e a whio mai tono lona whare. Whaatanga le atola au le atua e a mai tono lona whare. I tala fo ia sa kai o. Vi ia le ri Ia. o tangata e Te lona, ia o la fonga. fonga tangata tele na tupe. Tele na tupe. Vi ia le ri. Amene. Tangata e whainga kai o ngonga. Kadia inga. Kadia inga le ri. Amene, dia le li. Eski sa onga ia ngata kala e whai ia. Inga ke le iloa Yesu Kaka e wealthy. Kaka ke kele kupe. Kele le oa. Kele le kamau inga. Tax collectors e sebi ave ai la fo ia na ia. Kaka whai me ole au la fonga longo winga ole. Tax collector. E anu e hao mai la fonga. Ia. Ai e whawhatai le ri. Le kaimianga whaarongo e fo ile. Yes, akayo. Sa kayo le ri o me ole aso ngi sau ile Fio me Yesu. Amen. Mario me Yesu. Ele ko whaatari. Amen. A whenga ruka malo. Ngalu kufanga mea le ngalu pe ai ngole la au. Fa ngalu pe ai ngola fia mata ya Yesu Ile suka mulu. Ale aso le ngo fa longo te malo le e maliu mai Yesu ele ko fa akali te malo. Ele tua. Ele li wa mo mer kusinga. Ele Lucas akali te malo ka ngola fa ko for kusinga manga ia ko kilo ko. Le kanga kalia fo Yesu longo fa. Amen. Wo le Lucas Fuluiva la amata mai fe mo tatu solo mai ai wo atu ia Jericho wo ia ni ai fa auta foi ole tangata we ngo ia sa kaio o ia ole au la fonga sili ole mau o foi o ia wo fia mai mo o ia tolu wo fia mai mo o ia Yesu pe fa pe fe o ia ai le mafaya ona ole moto tangata au wa ole tangata sa o ia fa Ua mamoa ia I luma, wa e ile la au le suka moru. E vava ai ifo ai ia te ia. A wa o le au ia ni ai. 5. Ua o atu Yesu I lea mea, ona tepa e lea o ia. Ua sila fia o ia, ona fetala ia tu lea ia te ia. Saka ioi, ia e vave ifo ia ilalo. A wa e tatau ona o nofo I lo fale I le aso ni. Manga ia rafa upu. Amen. Upe 5. Upe 5. Wai e kangaka maki aku I maki mai o maki aku I maki mai o. Amen. Wai nganga ngi o langa kau ke ia. Hallelujah. Maki kele o laku o. Amen. Ai ke lo e. Tapi nga umalu lang sa kayo nga ia. O kangaka e. Maua mea masau aku I re pi au kilo ses. Ai fa fe kai le li there is a time for someone. E ia kai mi mor kangaka ia. Ngo fa longo ro sa kai o o longa kai mi le. Ngai ia pulu nau. Amen. Ngala kuasa kai o fai mai laku ai manga ai e lunga pi au kilo. Ai e loa ke loa so se mea ke aluai. E loa le I mana o ngale tatou loto. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai fo iso mana o ngai ro loto ni vai ngala fia. Ke lo o kala ya oi. Ka ngoi ka kala lo loto a tu i le ri. Amen. Ia le ri. Mana o ngale se sa kai. O tangata au la fonga. Praise God. Tangata ia ka lo kanga kai. E pia vai mo sa kai ka ko pe look down mai So sa kai o le ka ko. Ka ko ri ka ku fora au sa kai ka ku mai. Ar kanga ka o le makua pupu o lo na loto. O le makua high mind e kama fuinga pe vai vai mo lalo ke lo kanga ia le ri o le si foi nga turanga lo langa le ka te ia e vai mo lalo iskanga Praise the Lord. e nin ko fa ka si foi kongo e ka le sia me Amen. ole fa pe ngal vai o le sia lis ole ali la e fa pe nga sanga vai kanga Amen. Tango tangata vai fofo ole ali e sila le loto tangata Praise the Lord. Praise the Lord. Ole Hallelujah. sila yo tatou loto Amen. fai foi fa fonga me ni vanga fia o ia sa kayo na fa longo lo sa kayo ile ri ile ko fa kari Amen. ai na ia momo e kuala e re lunga suka mo ai kai bianga ba ia Yesu ai le kele ngi mo nga kai lalo I piko I fai mai le kana kuspai ole moto Ole moto tangata. Moto tangata to atele. Moto tangata to atele.
Ai le mawhai ona o le motu o tangata. Motu o tangata e toa tele. Praise the Lord. La menga le, koe ngai moko i kakai kua kere e kasi kanga mga iereri. Yeleli, amen. Ayo, iereri ia. La menga le mga iereri ia pai, po la whai rei kukongi. E saua Yesu, lole leia Yesu, lole leia Yesu. Tangata lai mana o mia tatala, tatala lona lotu. Praise God. Raka lai ele tisaya. Lai ele nit. Lai ele nit lai tono lona lotu. Kilo sa kayo. Tangata nga kangaka e se foi long tu langa mawolu ngai ai. Ahalanga nga manga oro sa kayo. E welcome lona ri. Praise God. Tatala lo malona lotu. Praise the Lord. Ele ko va aina le aku ko inga kangaka isa kayo fino nei. Ele va ina tu tangata pe o sa kayo mama. Ai fai mai langa tala ia. Ia, wa atu Yesu ile mea, ona tepa ile o ia, o silafia o ia, ona fetalai atu le ia te ia saka ioi, ia eva vei fo ia ilalo, a wā e tatau ona o no foi lo fale ile asu ni. Amen. Wa ia sa kayo ya lu solo oma o. Ai nga ia Manga kuro le aso le wakaunga welcome lona ri i loto lona loto. Fai mai lo langkala. O ke alu lo o le mena ko anga ngala kuala kele o moko kangaka me Yesu sa kayo. E ta tau ono u lo fale le aso. Ma le fale ono. O te ai Pai me fale ono. Ona va valui foi le o ia. O atalia o ia male fia. Wa vai rai. Amen. Praise the Lord. Mati so o sa kayo, mati so o sa kayo. Ele o sa kayo le ka ko foi lo. Ka ko foi lo kuso. Ang ko sa kayo umi. Patalo patlo so mo foi lo tu si lo so sa kayo. Ele vai ngala fia, ele o la ko ngula sa kayo. Ele telona kamale tato. Patalo patlo so mo tama sa kayo. Mai Amerika. Praise the Lord. O sa kayo le tatano. O tangata na ia la ngona o lona taimi le mai le. Ia sa kayo le ia riko. Iyo. Na ia mo ya tua ha e roa. Amen. Kele o moto tangata e sawa Yesu fai. Sa kayo. Tate o i lo fale le so. Amen. Sa kayo o ke laku lo fale le so. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome le le. Welcome le sa kayo. Ya lona li. Amen. Ai a fio mai lo ri. Masa kayo lona fale. Amen. Pe kai fa pe ngavila sia ka. Ya o pete e toma. Ya fa me me piti. Ya le. Ia le ri. Se wa ko foi fa ingo. Ya le. Amen. Nang ko fa susu ya ko ya fo le. Temi wa struck ko ile akora awale. Wa fete na yo nga wo hoki usa. O mangku ma fuela wori o ku tavi sorry ora me ese me woki feoti ta okay usa ngo watango usa ile mele kongwe se mele kau mala sila le tua langa ro kana ku spa ia e pe ona mamau le langi malalo lang fa pena lo tangata male tua praise the Lord Yeleli. Ko ki ka alo ngi sime au ka alo le mamalu le tu amen ia ni fa pengala fa ngauda apina tapa pinga ka alo le mamalu le tu i le me o le tu ka alo lo kamba yo le ia fa yo le polo vinga ka le ia fa so polo te alo ai fia ta alo le polo praise God praise the Lord alo mai sau me ta alo ai au te alo le mamalu le tu amen ia a foi fa fonga mai o ngai ke ia o te le fa masino langa o le mele o le mamalu le tu a foi ngai kalo alo le mamalu le tu no ia o le ia ngala tala le ia ti langa ka mo le ori ia lai lo e mamalu le mele ai wa ku ka ngofi le mele ka ngofi o le the holy o le mamalu le tu le ko ia le lo ka vika au feoki woki ka ka ia i le mele amen mo solo mata vita ave pe ka vika wo ka fefe kupu fa le ko le ma fai ave mele lo winga e ko e kili ai lo manga o ka ki lo i praise the Lord ai fa fe tai le tua ngai ia le tangata amen le angelo na mai le tua ia le tangata mai filisti ai kata amen filisti ai kata praise the Lord o ia le na ia
tala le whaitoto o lona whare. Ia lele. Ai au mai ai lole ato la au ale atua. Tu i tolu masina. Amen. Ia. Only 3 months. Na no foi il fale o pete e. Ai ai le mengkupu inga. Amen. La kanga kala mengkupu. Longo vai lo fa longo ai. Kele me ia. Fa manu yanga. Fa manu yanga tele na mau ale te ina le o pete e to mama. Wa ai la mbor kanga ngofu ma welcome. Na ia ta tala lona foi toto lona fale e fa aulu fale ila tola awore tu. Vai mai na kara guspo yo ngama. Praise the Lord. Sa ai le tua fa manu yanga. Amen. Ele o sing kamai manguil me le ang kawa. Praise God. Yeah. Ele kang me le ko pe ya bakus kamai fas manguil ngadi. Mak molis kamai fas manguil. Iya. Mak molis kamai fas mang tepe tap mai foi. Fa manu. Vai mai le kara guspo ia. Na matua fa manu. God bless. Nga matua fa manu le tua la inga o pete e to. Amen. Mo ki angale only 3 months. Nga le tolu masinga ngai I. Sole. Abel ka wa inga ye le ko me. Amen. La ku le a fa yo le a fa ko rua sa le fa ngau me le tua. Ya o pete e toma la fa ngau lo ko rua. Amen. A fa yo le povi sa le fa ngau. O pete e toma ya la fa ngau o povi. Amen. Ia le a fa yo na ke simio. La ulu wola o me o mo A fa yo le ba sa te ya la makua fa ola ba o ka fo fa. Amen. Praise the Lord. Fa manuia longo winga mo. Kwa tapol pusin. Ngo makua longo. La ele manuia. Amen. O inga I lo pe fa ngau fa rua povi I le vai su ka. Pe va fa fie for kausanga. Amen. Ele angale koru masinga. Praise the Lord. Tolu masina na ye atola awale atua ile falo tangata Filistia. Ile falo tangata katsa. Ai nga fa manguia I le atua. Amen. Ele va ai da tua pe ngaka lo ka Filistia le ai. O kere fa manguia. Ele fa long tangata le atua. Ai nga ngal me le nga fa manguia le atua I ngata le. Kanka kata mai I o kangata makata I kongo me I tua inga I sa wai Koreata tua inga le sa wai Koreata I kongo ara I kongo ai kangaka o pete e toma ai nga makua fa manui ai le tua makua sa sa ai le tua manui ai ke rola manui yo ele ngofo foi ai mai kala kus pa yo kang na fa ka mai la loifu ko fa longo ai Ole sai pesolua ona tawina mai le ya ta vita le tupo fa pea wa fa manuia le ile ainga o pete e toma a toma me uma wa ya te ia ona le ato la awa le atua vai va ai le manguia le atua Amen. Fa pena me le atua yo Amen. e ka wo ke ro la ngofo ka ti ko Yereli o kai ka vi ko lo kala wa la ku Go was spread out the good news. Wala ko le Amen. Wa ko le news. Sorry. Le ko ra au longa o fale o pete e toma. Le mo fa manuia le to la ngo pete e toma. O se me ke e fu tra vita Vai la Ko vai manuia le to Amen. Vai fa mo yanga le ku Ke ka vi ka la o fa lo mai wa waku le kala ua makua fa manguia le tua la inga o pete e toma kura lunga matavita tu le lunga kavika la mai lo o la mata tavita Manga sa ko alko au mai na alu lo au mai le atola au ona alu le tavita wa ave male fia le atola au ale atua ai le fale o pete e toma ile a ai o tavita haleluya ya Amen. Praise the Lord. Le tua manuia. Amen. Manga umanga fa manguia o le mea sa lilo mana ko tangata. Ai fa manguia ile tua la ngo pete toma. Sa ulo mo le tupu. Ave fia la tora a ore tua. Amen. Praise God. Ele Praise sa the Lord. bani nu la anga. Siva. Siva da. Wai fa le fa mai ko a ke le ngo le fa ile tala alona olua me kala Siva. Como kwa Siva. Kau paki wai mo so ngai miki mo ka ko le sawe mua mai luma wai mo e ata to ni samo e fai lo Siva samo
sa ngiki lo le ia le swai miki ia ai siva Ke lo kai mi fa venga ka mo paki meu. fa ia le pe O ka alolo pe o meu fa la vela. e o foi Ke le malu le kengi e sa. o foi ke le foi lona malu Amen. e siva pe nga swai miki e fa ka paki o pe Lang le fala off wa. le sau mal le sau mal Yeleli amen. Praise the Lord. Fa pe ngare siva na siva Siva ila ita o vita. ngare tupu i sala elu lumo le ali le siva tangata Te loa na fifo le fa so ta ma o ngai kala la uso e ona le tu mes wata mai a fi wa ai pe on nga fi tala tala ina te o le mesimia le kala go menga ia ile avenga la tola au te mi mua le nga o ka vika mal va nga ka fi ko so le fa ta va le ta va le fa ta va ke mi longa ko ona i loa le le avenga mai ave se mai o pete e toma na mako yang mo le fa mai o le fata fai tau langa pula tola o le glory o le tu e tu i to tono tato pe so le semianga mangui ya lo ko o le mai ngala tola au lo ale tu te minga lenga ai le yoki usa nga au mai povi le pusa pe faka vale venga inga o povi makoso e lo fina ngalo na le atua ya tata loto lo fina ngalo le atua ia carry o tata tangata le atua o fa le nganga le tara ngo koi e le o le fa tino praise the Lord le atua sa mention na fina o le atua lo mai nga mo nga carry man le la wo pe wa ka upa kango ko lo usa le mere kango le kaimi se ai ma pua i lonto sa le tu le mai nga ke no ko ese mai fa wa lo le fa le tu ile ayo ta vita na amo i lo tangata pa pe na sila ngona yo tatu loto Yeleli praise the Lord ia tatu tango fi e talia yo tatu loto talia yo tatu loto fa aulu fale le mamalu le tu the presence and the glory o le tu o me tu pe ia o pete e toma o le a tulu ngai o ma o anga le tatala ta malo fa tu ona na fale e le ma fai ona tupu le mene ala kon tangata na ia tatala I open the door ngai ga tatala fa tu ona na fale ai fa o fale la tola a ole tu amen o fale la to tatu lotu tatala o tatu lotu ai fa o fale le mamalu ole tu thank you Jesus e fa no no me ni vai ngara fia fa kire karia le hallelujah e avea mali I mau fa ona praise the Lord ile o se upu ma ua le tala no atu amen o le upu le atua sa fa manuia le atua la inga o pete e toma ona o le tatala o pete e toma e tangata Filistia po tangata kata o le faito to o no fale ai fa ulu fale ai le mamalu o le atua fa ulu fale ile atola au o le atua o fe fa no mengi o ka ko ka Filistia wa uma ma oe sala amen to tanga sala ai ke lo o ka ua konga le mana o ile atu ai manga o Yesu ia ki oe o le ar ko inga tu langa a fai fo yolo e tonga vao e fa no longo ma nei taimi o ia fatia fo ilungo le sami o fea se o nga mea o e le iloa ai le nei vai ngale afia a fai fo yo ngai pe lua fe sa solo ma fo fa nei vai ngale afia ai fa no longo nei vai ngale afia ele o se upu a lo nei tangata pole o le upu le atua o fea na ia fatia ai lo loto taimi nei ke manga ia ka kala lo fale you can carry open your heart tatala o tatou fale anganga ai fa ulu fale le atua o le atua manuia ile taimi nga tatala ye o pete e toma le faito to alo na fale ai avatu ai talia le ai fatanga ina le atola au le atua e enta tono na fale fai mai le kala kuspa ia nga makua fa manguia nga makua fa manguia le atua la inga o pete amen yele praise the Lord alua tu sa o na le atua amen ia le ri
e leo se me fale au ngā fo a fo fe ale me o au na se fale sa se to vino le au ngā e leo se me fale au ngā lo tau ti ngā e ambe se me le mo le ngā le vi le la le tu manuia ke la fo I a fa manuia me le tu I Kai pe o le mea lea o lo talia o le au na le tua tato talia pe o le fafine so ne male e le tala foi na le ngalu faule ba ai akwa lui fo fa fia le profeta Elisa ya ne fa menga to lo na loto al fa lo ko lo e fai lo le afe o le la fale to o se lau o se moenga o se mafua mole tangata o le tua ka fika foi ai o lo talia fo le tangata o le tua o lo tasi lea manuia tate loe tauna sasaa mai e lea tua I tutono tātou ainga e le whapea o le a carry o le carry inga o le upo lea tua po le ai o le a o lo whaatino ina le o lesi au nanga ma lesi whaatinonga e awala ese mai e le manuia o lea tua amen praise God whapea nā tua o lea tua manuia lea tua na te sasaa wha manuia e pe foi o le tala I whawhine ngā le ko ia singa lukanga whioti le malatama fata amen ale le family thing o le asembe ko ia sika mai lukanga sika mai poko I whalao ma le afo ma le suau na ma o ti le a pe ko le uno le tu anu au mai fai mai fai nga e ui nga uti au le fa longa mo sta tala le loto ai au mai le me ave o le ana ngole o tangata o le tua tangata ro sa anga le tala le fing sa fata na tu lo ia lo na loto ai fatino le fatino ai lo na loto ma to le o mai senta o mai loto ai no tala le loto mata dia le fotu anga la mai Sauno male tua e whamanu. Pena ne vai mana fia. Tata noa ai le tata langa o pete tomolonga. O luna afia se molona fale. Whaatanga ili atola au le tua tu uai. Ai whamanuia. Ai whamanuia ili atua toluma sina amene. Toluma sina ai sa saa whamanuianga le tua amene. What a blessing. Manuia I foi le loto. Ele uti le taimi le ngar koru masinga ai makua sa ai le tua famanu ele foi mai moma nei vai ngara fia ai fa praise God praise nei vai ngara fia a foi foi o lunga la lo ainga lo hallelujah lo loto I fale ia o le upu ale tua fo ala me o ma tala o tatou loto tala o tatou tangata fale anga ai whaatanga le li I tono lo ainga. Whaatanga le li I tono lo loto ina ia whauru whale le li. Langa o le atua manu. Hallelujah. Ia le li. E se sime toi fi whaasoa au te ro umata poka. Ia. Ne ia fiafi pe ona tala noa I le o le atua. Whaasoa I fo I lungo le upenga ta whailanga I tatou ainga lo opale mai piema mai moa mai. Ia le li Sister Natasha mai Hawaii ia le atua. Sister Whaia Onga Tina Malua. Man, via le atua. Nasta whailea o ia vau iwa, sasima, ta lofa lava ne vango le fiafi. Amen. Via le atua ne fiafi pe ona whaasoa. Te mai le upu ne fiafi. O se whaamanianga I le loto I le aso ana na fil whaasoa mai. Pe ona tau whai atu to alua. Le tau whai mama pika patu wa inga taitas. Te le taimina whaasoa ai au na le atua ma o whaalongolongo ai. Ai pe ona nafi. Ta ui loa ai o le sakata tangata lea na. Lea ntalia le o pete e tuma. Ma ati o le amainga e tama ta ita ia nafi. O le tangata sakata. Amen. O tangata Filistia. Ai whaatai le tua le whaasoa le upu ma le alo le upu na nafi. Le whaatai le tua tu amenia fiafi whaasoa ai. Wale se mato live nafi tai au. Sa alu ya wa. Tau leanga connections. Ia o te mai nea fiafi to e wha ma losi whai mato e wha sosoani il wha soa nea fiafi mō tātou uma amene I wha amnianga le atua pe a tātou talia ia le glory le mamalu tatala atu oe maa ui le atua ai au mai e le atua na wha amnianga sa saa mena wha amnianga fe lanu wai ia
mamanu ese na te mamanu wina ai i tā ua amene. Ia le atua, ia pe whaila ka ko ke pai le whongolenga o, i le camp, carriers of the fire, ia carrier of the fire, toi au mai ai fo i mamoli mai ala nafi, o le tangata i tatala lona loto i le atua, pe ia o pete e toma, o le carrier, mea kanga, carrier of the fire, o ia o se tangata nai na te atau ave ina, le mamalo o le atua, fo i so se taimi. Avi ene tua ni e fiafi le upu, whaasoa mo i tātou, ia, tasi pe lua se whaasoa ni e fiafi manu e tele le tua ia te oe, pena whai atu, o se amana ia sili o maua loto lotau autu mai malau whaasoa mani e fiafi. Amene, whamuni a tele le tua ia te oe whese mamau o tua i o maua leo ma ma whaasoa. Ia iai anga le leo le tua le ne e fiafi. Ese teimi foi, tatou tau maa vai. Ia iai le anga le leo le tua i mea uma. Sausawina mea uma mtuli mane fia le toto le tua. Ni ngata fo i lea, ia anga le le tua, ia tafa ese nei lalolangi, o wala fai mai isi, ia alela fata oto to fanga o isi, ia iai le anga le leo le tua mea uma. Meso nei vai asom fofuanga, uma ma polo kalami, ia iai le manuia o le tua, i to tono lo a inga, ma lo ufo i nei a inga, i le nei vai aso, tu amatalia fai ungalu wenga ma o ongal whanau, ia iai manuia o le tua i to tono, ia te i tātou, ia o le whaasoa na, mai lau au na lawa se upu ua pa o papa pe ua sala nei vanga le fiafi fa mangalo mai ia au na nei fiafi ia ile mamalo le tua nei fiafi ia ono Yesu amen faftai ia viele li no tala no atu le so lua fo nei vanga le fiafi ia viele li o le upu na le tua mo oi mau nei vanga le fiafi ta tala o ta fale langa ele o tala no le fale o se fale le fauti ele e limo tangata pe o le maua tu se isaia mai isaia o fea se fale tu se faia moa o le langi o no fo ali o le lalo langi o le me tu ai o vai o fe lala se si fale o mea uma nei lalo langi o mea na faia o le atua o le fale o le fiata o le fia no fo ai lo atua ma lo atua o ta loto o ta loto o lo loto ma lo loto ta tala o ta loto fale nganga pe on ta tala o pete e toma lona loto i fale nganga ai fa u fale le atola au le tu no potono lona inga glory na mafu ai ona fa manu ia le tua ile a inga o pete e toma o le tangata mai filistia o le tangata mai kata a fai foila e fa lo mai ia fiafi o le tatalo mo oe tatala lo loto i fale tala lo loto a talia le li o Yesu Kristo o vea ma li ma faola i lo o langa e fa manu ai oe e ola ai oe ma lo ai vi le li piona sausauina e le toto o lungo fale lungo falo ai kupito tangata isara elu kono ai kupito saus nga tau la to fale talo la to fale le toto tamai mamu na fa sauina nga e te mana lu watu ai la ngelu e fasi lako e fasi o kia uma kan kai kupiko au tang ale falo tanga te Israel na tai le toto tamai mamu o le ata o tatou ri fa olo Yesu Kristo ta o tatou loto ile toto o tamai mamu ta lia le lia ve ma li mo fa olo e te ola ai langa e mo i se ori e mo i fo i langi nei vai ngara fiafi fa manu ya tu le tua o se upu na mo oe se fa so vo na mo oe le ai ngor fa tu le nei vai ngara ke riso nei vai ngara fiafi ai lo fa te le atu nei vai te fo ile nei vai ngara fiafi fa soifua ma fa soifua lo fa te le atu le nei vai ngara fiafi tatou toi feilo ai foi ono suafa Yesu amen. To God be the glory and forever and ever. Amen.